Nandang Munandar. Saya pengguna EcoSport, berasal dari chapter Bogor dengan nomor keanggotaan 276. Saya termasuk orang yang tidak begitu banyak menggunakan apapun dalam kendaraan saya. Saya tidak begitu suka menambahkan gadget apapun mobil saya, karena yang pasti saya kalau mau irit, saya harus mengajari kaki saya untuk selalu melakukan eco drive dengan kapan timing untuk melepas gas, kapan saya harus ngambil rem dan segala macam. Tapi pada kesempatan kali ini saya memberanikan diri untuk mencoba produk ini, Keling Engine Power, yang dari beberapa hal yang saya baca cukup menarik untuk saya coba. Rata-rata saya menggunakan kendaraan saya ini di 112 untuk jarak luar kota, tapi untuk kali ini saya juga agak sedikit terkejut karena angka saya hampir mendekati 16, namun karena kemacetan sehingga akhirnya hanya bisa mendapatkan di angka mendekati 15. Artinya saya sudah bisa mendapatkan selisih 3 km dalam 1 liter konsumsi BBM yang saya keluarkan. Untuk itu kepada teman-teman, rekan-rekan semuanya yang memiliki kendaraan apapun itu, tidak ada salahnya untuk mencoba. Dengan mencoba kita akan tahu, dengan mencoba kita akan bisa menambah ilmu dan bisa membuktikan apa yang menjadi jargon, apa yang menjadi promosi dari suatu produk bisa terbukti atau tidak. Itu saja dari saya. Salam dari Bogor. Terima kasih. Keling Engine Power luar biasa.